Ma da gentañ lâr din hoc'h anv ha pelec'h oc'h ganet. Ya, Gabriel Kentel. Ya. Ganet e Nano-C'harter. E ya, Nano-C'harter hag ar vro a Barzh. Kermabon Gipava. Kermabon Gipava. Oc'h ganet c'hwi? Ya, me. Ya. Er bloavezh 91. 91. Ya. Da moz mat gant ma zad. Ya. Hag e Gipava oc'h ganet? E Gipavaz, ya. Gipavaz? Ya, ya, ya. Ya. Hag ho tud oa deus pelec'h? Deus Gipava, ivez. Der kichen, ya, ya, o daou, deus ar parrez Gipavaz. Ah ya. Hag brezhoneg war ar gêr? Ya, brezhoneg, ni zo savet tout brezhoneg, pa eus skol ne ouien ger galleg. Ha peseurt micher eo ho tud? Paysan, labourerien douar. Labourerien douar. Ha c'hwi zo memes tra? Ya. Bet oc'h bet o chom pell deus deus ar vro-mañ? Non, e, e, e Kergueun, da lavaret eo ec'h ober va, va c'hoñje, da lavaret eo le service militaire. Ya, ya, oh ya, me lâret e brezhoneg. Ya, mais, ya. Ha pelec'h oc'h bet d'ober koñje? E Pontivy, 'm eus komañset, ha da c'houde ez on bet e galvet e renfort à Bonn, à l'armée France, en armée française du Rhin. Ya. Peseurt bloavezh va se? E bloavezh 22, e bloavezh, bloavezh 21, on aet da gomañs va c'hoñje, d'ar 7 a viz Ebrel, e er bloavezh 1921 e Pontivy. Da c'houde on aet da eno da e miz Kenver, bloavezh 22, ar renfort eus graet an dra e verset ar rejimant dragouned barzh en Allemagne, e Bonn. Ah ya. Ya. Mais hend-all, pad ho puhez oc'h bet... Ya, deus tu, pa vez echu, ya, da c'houde on dimezet da tri bloaz goude. Ho micher a zo petra, ho micher c'hwi? Kouer. Ar kouer? Ya, ur peizant eus graet, kaozeal a ra muioc'h, me zo peizant tra, hein. Ya, ya, ya. Ya, mais e brezhoneg, non, non, e brezhoneg zo kouer. Labourer douar. Ya, mais Labourer douar, quoi. Pa vez lavaret un den c'hwi zo kouer, a zo, zo un dra vez lavaret oh non, vez Non, vez ket, vez ket, ba, vez ket kaozeet kalz diwar-benn an dra-se. Non, euh, taer tiegezh emañ. Ah ya. Peizant eo, taer tiegezh. Taer tiegezh. Taer tiegezh, ya, penn tiegezh, ya. Ar pezh zo ganeoc'h amañ, un dro a zo, c'hwi zo o chom e-barzh un... Un tiegezh, ya, un tiegezh, anv Kerbaskiou ar c'harter. Ya. Ya. Met un tiegezh a zo un douar hag un ti. Hag un traoù. Ya, tout an tiegezh, a parti an tiegezh tout. Ha se zo un tiegezh tout, ya. Tout, ya. Ha penaos vez lavaret eus un ti hepken? Un ti hag, hag un, savat, un traoù savet, quoi. An, an ti, al lojamant. Al lojamant. Oh, hag an ti, ar, ar grañchoù, me gav gwelloc'h, ar c'hreier, evit ar, evit les, les, ar c'hreier, evit, memes evit ar c'hezeg a-raok ar marchosi. Ya, ya, ya. Hag amañ oc'h kontet e, e bro, peseurt bro oc'h amañ? Mais ni zo penaos amañ, Bro-Leon. Bro-Leon, ya. Bro-Leon, ya, ya. Ha c'hwi zo Leoniz, neuze? Leoniz, ya, ya, ya. Brezhoneg Leon, ya. Ha tud Gwipavaz, deus un anv e brezhoneg? Gwipavaz, ah, Gwipavaz brezhoneg tav ivez. Ya, met tud Gwipavaz, peseurt anv e vez roet da dud Gwipavaz? Gwipavaziz. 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 Gwipavaziz.